nagu ikka elus, siis plaanid võivad ootamatult muutuda. Kui ma enne peale seenelkäiku ütlesin, et lähen õhtul või homme hommikul taevaskotta pildistama, siis õhtul ma sinna ei läinud. Ja sellest homme hommikust on ka juba õige mitu päeva möödas, et tulid muud kiired asjad vahel ootamatult. Aga nüüd olen ma taevaskojas. Tulin täna hästi varakult. Kell on praegu, ei ole vist veel 6. Nii et vaatame, mis saab. Äkki õnnestub täna mõned pildid ka teha. Mingit konkreetset plaani või motiivi pildistada mul ei ole. Et kõnnime lihtsalt ringi ja vaatame jooksvalt, mida huvitavat silma jääb. Et panin täna ka kahlakad jalga, sest tõenäoliselt on vaja minna vette. Ja see plaan on mul küll, et lisaks nendele tavapärastele klassikalistele vaadetele, mida kogu aeg on ikka pildistatud, et lisaks nendele tahaks täna kindlasti avastada ja jäädvustada mingeid uusi vaateid ja nurki, mida ma ise ei ole varem pildistanud ja tegelikult mida ma ei ole ka nagu kellegi teise puhul kordagi näinud, et oleks jäädvustatud, et proovime avastada selles käidud kohas midagi uut täna. Aga olgu, vaatame, mis saama hakkab. No nii, esimene väike peatuspaik ja väga mõnus. Et kusjuures olustik on täna isegi parem, kui ma oleksin oodanud. Siia sõites oli igal pool väga tihe udu. Muidugi siia ahja juurkongu, siia metsade ja kaljude vahele võib-olla see udu nii väga ei jõua, aga üleval puude latvades ja tegelikult ka siin all on sellist metsa, sellist rõskust ja seda niiskust on täitsa nagu tunda ja tajuda ja väga mõnus olustik. Väga äge. Ei oleks arvanud, et ma siit samast väikesest taevaskojast juba kohe alguses nii kiiresti leian sellise teistmoodi motiivi, mida vähemalt mina näiteks varem pildistanud ei ole. Iseenesest täitsa tavaline klassikaline vaade väikesele taevaskojale ja neitsi koopale, aga tavaliselt pildistatakse alati kas siis sealt silla pealt, kuskilt sealt kaldalt või siis siit nurgast.
aga siit keset jõge ei tavaliselt inimesed siia ei tule. Aga siin on just esiplaanil need ilusad, pean ausalt tunnistama, ma isegi ei tea, mis taimed need on, aga ühesõnaga mingid ilusad rohelised veetaimed ja annavad kogu sellele pildile väga ilusa ägeda esiplaani. Praegu on mul ees siin Nikoni 14-24 lai objektiiv ja Nissi ringpolarisatsiooni filter, et võtta veepinnalt need peegeldused ära niiviisi, et see kontrastsus ja siis need taimed siin vee all tuleksid võimalikult hästi ilusti esile. Ja kui ma vaatan, mida ma siin ekraani pealt hetkel näen, siis praegu ma olen küll väga rahul. No nii, ma arvan, et siit on pildid tehtud ja võime liikuda edasi. Mul on täna selline plaan, et ilmselt minna ka sinna päris neitsikoopa sisse vaatama, mida põnevat seal on. Sellepärast, et kuna see on teisel pool kallast, sinna ei pääse ligi kuiva ajalaga, siis üldjuhul seal keegi ei käi. Nii et ma arvan, sealt võiks saada väga huvitavaid kaadreid ja sellist teistmoodi lähenemist. Aga olgu, pildistame edasi. Väga äge, täiesti teistsugune taevaskoja kogemus. Et jah, siin koopas ma enne ei ole käinud, nii et väga lahe. Tasus tulla, tasus ennast märjaks teha. Selliseid kaljusid ja koopaid seestpoolt on alati väga põnev vaadelda, kuidas aeg on teinud siin oma töö ja uuristanud seda siin kõike. Et väga põnev. Ei ole küll mingi sensitiiv ega pendlimees, aga ma ütleks, et siin on täitsa tunda sellist teistmoodi energiat heas mõttes. Väga lahe. Ja ma arvan, et see koobas läheb ka siin päris kaugele sügavale välja. Et
ma ei hakka küll mängust sinna alla loomama sest et mis on salata, natukene jube on ka siin olla mingis mõttes, kui mõelda, et kui see praegu kõik peaks kokku varisema ja ta variseb vähemal või rohkemal määral, varem või hiljem. Aga loodame, et mitte täna, mitte praegu. Aga no igatahes väga äge. Ei saa ikka üle ega ümber. Peab natukene klassikat ka pildistama. Sellepärast ta klassika ongi, et töötab alati. Praegu leidsin siit ühe sellise kivide rea, mida kasutada esiplaanil. Ja siin on ka natukene sellist kollakat liiva vaheldumisi sellise kiviklipuga, nii et annab väga sellise põneva esiplaani pildile. No ja muidugi siin ees see suur kalju oma mustritega, nii et värvid ja mustrid on ilusti pildil olemas ja võiksid midagi proovida. Siin tuleb juba heledam taevaosa kahtlisse sisse, nii et vaja kasutada kiilfiltrit. Kuna see minu 14-24 mm objektiiv on ümara kumera lätsega, tal puudub filtrikeere, siis kasutan spetsiaalselt selle objektiivi jaoks disainitud Nissi S6 süsteemi, mis siis lubab ka selliste objektiivide ees kiilfiltreid kasutada. Nii, võtame ettevaatust. Ei taha seda maha kukutada. See on väga õngen ja väga kallis. Nii, võtame siis. Ja muidugi filtrihoidik on ka vaja ette panna.
Nii, läks ilusti pesasse. Ootame, kuidas ka treening välja näeb nüüd. Nii, väga hea. Jah, see meeldib mulle juba palju rohkem. Nüüd juhtus selline asi, et tulin jõe äärest ja liivakivi paljendite juurest siia metsa alla, kuna praegu on selline pilves ilm, hajutatud valgus. Mõtlesin, et teen võib-olla mõne kena metsafoto ja sattusin hoopis peale kukeseentele. Ma küll täna ei plaaninud tulla seenele, aga no nii ilusad kui sungad kukeseened. Et lihtsalt peab kaasa võtma. Nii, näitan teile. Oba. Väga ilus. Ja neid on veel. Ja ka siin on üks. Vaatan, kas me saame kätte. Okei, see on juba katkine. Seda ei võta. Aga siin on üks suur. Palun väga. Ja ka siin on veel. Need väga ilusad kukeseened. Ma ei tea, kuhu ma need panen, aga ma mõtlen midagi välja. Igastahes ma arvan, et siin ongi paras aeg tänasele videole joon alla tõmmata. Ütleks, et oli väga produktiivne. Arvasin, et tulen kuskil 2-3 tunniks, aga vaatan, mis see kell näitab. Tegelikult olen, oi jumal, tegelikult olen olnud juba pea 6 tundi. Nii et lõuna käes ja paneks minna koju et samu seeni sööma. Aga olgu, teiega näeme juba järgmine kord. Tšau!